Paid â Gwadd Deinosor i Ginio gan Gareth Edwards a Guy Parker Rees. Ar addasiad i Gymraeg gan Gwyn Williams. Diolch hefyd i Dref Wen. Paid â gwadd deinosor i ginio o gwbl. Wir, paid byth â gwadd deinosor i ginio o gwbl. Mae'n sbort ar y dechrau, gwylio'r cinio'n diflannu, ond mae'n llyncu a llewcio heb feddwl am rannu. Does ganddo ddim moesau a llai fyth o eiriau. A thoc bydd yn bwyta y bwrdd a'r cadeiriau. Fo fydd yn chwerthin, ond ti fydd mewn trwbl, felly paid â gwadd deinosor i ginio o gwbl. Paid â rhoi dy frwsh dannedd i siarc, dwi'n rhybuddio. Wir, paid byth â rhoi dy frwsh dannedd i siarc, dwi'n rhybuddio. Mae'n hwyl gweld y wyneb a'r stumiau mae'n tynnu pan fydd o yn brwsio ei ddannedd i'w gwenu. Ond o! Mae'n eu gwneud nhw'n fain ac yn finiog. A phan fydd o wedi chwilio am ginio, gwylia di, fydd dim amser i ddianc na chuddio. Felly paid â rhoi dy frwsh dannedd i siarc, dwi'n rhybuddio. Paid â benthyg y basn ymolchi i afanc. Wir, paid byth â benthyg y basn ymolchi i afanc. Mae'n ddigri ei wylio a'i ddaint, a'i grafangau, yn llenwi y basn â choed a changau. Ond wedi ei thwtio â brigau a rhedyn, bydd o yn cael pysgod i'w llenwi hi wedyn. Elli di ddim ymolchi lle bu afanc a'i grafanc. Felly paid â benthyg y basn ymolchi i afanc. Paid â dewis teigr fel llian i sychu. Wir, paid byth â dewis cael teigr fel llian i sychu. Mae'n wych rhwbio ynddo pan fydd o'n cysgu, ond pan fydd o'n deffro, fe fyddi di'n dysgu. Bod teigr yn rhedeg yn wyllt ac yn neidio, a waeth i ti heb ddweud wrtho am beidio. Achos pan fydd o'n bygwth, mae'n siŵr o frawychu. Felly paid byth â dewis cael teigr fel llian i sychu. Paid â Dewis beison i'th gadw rhag rhannu. Wir, paid byth â dewis beison i'th gadw rhag rhannu. Mae'n sbri llusgo'i gynffon ac weithiau ei gosi, ond byddo'n ofalus pan fydd hi yn nosi. Mae beison mor drwm, bydd dy wely di'n sigo, heb sôn am ei garnau a'i gyrn yn dy bigo. A phan fydd o'n rhochian, fe fyddi di'n crynu. Felly paid byth â dewis beison i'th gadw rhag rhannu. Paid â rhannu dy wely, a'th lofft, a thŷ llian. Wir, paid byth â rhannu dy gwely, a'th llofft, a thŷ llian. Mae gwyd yn ei fflu pan fydd gwynt oer yn rhuo. Ond yna, ar ôl iddi nosi a duo, bydd hi'n mynd i chwilio am lygod sy'n celu, cyn dod â nhw nôl a'u bwyta yn dy wely. Fydd y bore, dwi'n siŵr, ddim yn dod yn rhy fuan, felly paid â rhannu dy wely a'th lofft a thŷ llian. Na. Does ond un ffordd i gysgu'n sownd tan y bore. Wir, does ond un ffordd i gysgu'n sownd tan y bore. Dywed nos da wrth y teigr am heno, yr afanc a'r beison a'r cyrn ar ei ben o. Y deinosor barus, y siarc a'r dylluan. Mae'n well i ti fynd i'r gwely yn fuan. Efo un tedi annwyl sydd eisiau gyfleidio. A defaid i'w cyfri wrth iddyn nhw neidio. Yn wir, dyna'r ffordd ore i gysgu trwy'r nos yn sownd tan y bore.